Ha, iko nyo ah. Iko pakai rambuik nak cari tu, Mak, pakai rambuik yang paling super. Lai sabana ko. Iko sabana-bana mancari pakai rambuik. Dari tadi baputa-puta model urang gilo den ang buek mah. Lah lapa paruik den diang ko. Kan nampak di Amak tu tulisan tu ah. Ah, baco lah Amak tu ah. Ma ko? Oh, iko. Ayo baco lah Mak. Mangalo Amak manangih? Iyo, jaleh ndak pandai baco doh. Ang suruah den nan baco, eleh ang ko. Iyo, iyo, Amak den buta huruf kironyo dari dulu. Ah, bialah den baco. Nah, iyolah, bacolah diang. Ah, danga dah, Mak, yo. Ah, iyo. Pangkas rambut nan ka lamak di den. Baa ko? Lai sabana merek tu? Ado daftar harago sakali, Mak, ah. Ayo, lai ndak maha-maha ko. Lai ndak ado pitih ko doh, ko tagadai den siko gara-gara diang motong rambuik. Ah, danga dah, Mak, lo den baco tarik juo. Ah, iyolah, bacolah diang. Potong cancang 7.500. Cancang-cancang baa lo ko, tapi mamotong rambuik ka rumah makan potong rambuik. Eh, yo alah, yo kulot Amak ko lai. Urang kini lah maju. Ndak taka dulu doh lai yang pakai jinjang kareta krek, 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 nan model tu, urang kini jo rose tu abih abuak dinyo. Iyolah, ma nan ka lamak diang ajo lah. Potong landak, 3.500. Potong ala kadarnyo, 1.500. Ah, iyolah, potong rambuik landak jo lah. Bantuak ang kan bantuak landak ko. Pas ko mah. Alah deal, Mak, masalah harago? Deal. Ah, mari kito masuak. Ah, oke lah kalau begitu. Iko tampek potong rambuik ko, apo kandang ayam? Bacilapuik ajo bantuaknyo mah. Eh, mandudu se etek ko masuak, bantuak idak salati. Agiah salam masuak ka rumah urang tu. Iyolah, kilaf den. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salah saketek, kau berangkan lo den. Yo, muncuang etek tu elok-elok lah. Pangkeh rambuik den bakecekan kandang ayam. Tu berang den. Ayolah, den sarahkan bulek-bulek anak den ka kau ah. Den pulang dulu. Adi. Pono. Hah? Ah, ko jatah ang ko ah. Dipangan paja ko? Badabiah. Badabiah baa lo anak urang ko, ha? Yo tu amaknyo baru sampai di siko marepet se muncuangnyo. Atah sarah Pono lah, ha Pono pangan kapalo paja ko. Deh. Eh, siko ang. Iyo dah. Duduak ang siko. Iyo. Lah. Ah, luruihan bawang. Nah, tu ah. Lah. Siap. Satu, dua, tiga. Eh, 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 alah, dah, dah, panjang dah. Stop dah, stop dah, panjang dah. Eh, panjang dah, stop, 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 alah, alah, dah. Iko kursi pangkeh rambuik ko dah? Atau bayang kaliang? Tanang se lah, ang. Ka dikarek rambuik ang apo ndak? Ah, iyo dah, ah, iyo, iyo dah, iyo dah. Nyoi. Apo? Guntiang. Guntiang lamo tu guntiang baru? Nan lamo lah. Lamo tu maja mah. Ndak baa doh. Api sasilet sakali. Wah. Ah, deh. Len ndak baa ko dah. Tanang se lah ang. Halo. Sia ko? Dari ma dah? Tunggu lu. Sabanta, sabanta. Pono! Ah. Ado telepon ko, ah. Ah, bos ko. Kito masuak tu, eh. Halo. Hah? Sia ko? Oh, Wan, ba Wan. Hah? Maningga? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilo kajadiannyo, Wan? Oh, sabanta ko. Di a, Wan? Jatuah mamanjek batang jariang. Oh, ya Allah. Atu baa? Atu kubua? Oh, alun lai. Oh, bisuak. Oh, manunggu anaknyo dari Jawa pulang dulu. Oh, iyo, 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 iyo. Ambo kini lagi di kantua kini ko, lagi meeting. Ayolah pulang kantua, ambo beko ka situ malam manyanguak. Dah dapek dek awak deh, Wan. Itulah. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo, tabahkan, Wan. Ah, keluarga nan tingga. Yo, Wan. Yo, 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 yo. Makasih, Wan. Yo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah. Ang pangan ambiak urang ko, Pono. Eh, ya lah, lah, lah. Baa lah ko, Nyuik. Baa lah. Eh, marabuah mak dek ko, Nyuik. Itu ang tu sibuk bana manalepon. Eh, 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 eh. Eh. Hei, jago lah, lai. Lah siap dah? Alah, lalok-lalok, cang rumah bakuang, cang. Yo, balo gili udah tu lah, Mak, danga tu tapalok awak. Lah, pakai topiang. Pakai topiang ko lah. Ah, iyolah, iyolah. Ah, baa, alah siap dipangkai rambuik anak den? Alah, alah. Alah, Tek. Bayia lah lai. Caliak lo nyo, lai rancak potong rambuiknyo. Eh, Yuang. Yo. Bukalah topiang tu, lai gagah bantuak ang. Jadi, Mak. Ah, lai gagah bantuak den, Mak. Ya Allah, ya Tuhan. Ah, bantuak potong rambuik ang ko. Iko potong rambuik ang super tu. Bantuak antu ang. Hei, tukang pangkai. Iyo, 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 Tek. Lai ado ijazah ang mamangkai siko? Eh, lai, Tek. Kini ko, den ndak mau tahu. Tolong ang ganti kapalo anak den jo kapalo baru. Eh, salah. Jo rambuik baru. Lah bantuak landak anak den, ang potong rambuiknyo, kini lah bantuak singo, lah batambah buruaknyo kini. Den ndak ka mambayia doh. Tek, bayialah, Tek. Bayia-bayia apo dek ang ko? Eh, Yuang, lah pulang lah lai. Baa rambuik den ko, Mak. Alah tempang, Mak, bantuak singo den, Mak. Bantuak gajah den, Mak. Ai, tu ang, dikecekan, tuka je. Ang nak di siko jo. Pakai rancak kecek ang. Nyatonyo iko modelnyo.